Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдуш, адамаш гӀазоте кхайкхинарг мила вара дийцина блогере Абдурахманов Тумсога министро Умаров Джамбулата. ДӀадаханчу кӀирнах цу шиммо къовсаме эфир дӀаяьхьнера Instagram социал машанехь. ДӀоггара башха къамел ца нисделира цу шинна. Эххар а блогер нохчий гӀазоте кхайкхинарг мила вара бохуш, юх-юха хоьттуш волуш, иза зӀе хаьддехь я кхечу бахьанца эфирера дӀавелира. ТӀаьхьо Абдурахмановс видео арахийцира, Умаровга Нохчийчохь тӀом боьдуш адамашка гӀазоте кхайкхинарг мила вара бохучу хаттарна жоп далар доьхуш. Умаровна гинчух тера ду и видео. Инстаграмехь цо жоп делла Абдурахмановна. Умаровс дийцарехь, цуьнан дешнашца аьлча, хьалхара нохчийн кампани йоьдуш адамаш джихаде кхайкхинарг вара нохчийн халкъ кӀелхьардаьккхина Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Умаровс дийцарехь, Абдурахмановн кумираш хьаннашкахула дӀасабевддачул тӀаьхьа Кадыров ярташкахула лелира Ельцин зуламхошна дуьхьал нохчий сийлахьчу джихаде кхойкхуш. Москвахь хиллачу Немцов Борисан сийна леринчу маршан декъашхоша дӀахецар дехна «Мемориалан» Соьлжа-ГӀаларчу декъан куьйгалхо Титиев Аюб а, Ростохара жигархо Шевченко Анастасия а, берриг а Оьрсийчуьра политикан тутмакхаш а. Цара иштта кхайкхина Эстемирова Наталья а, Политковская Анна а ер талларе. Оппозиционер хилла Немцов Борис дагалоцуш, цуьнан сийна леррина акцеш хилира кӀиран дийнахь Москвахь а, Петарбухехь а, кхийолчу Оьрсийчуьрчу гӀаланашкахь а. Сибрех эмкалш ягор иблисалла ду аьлла, дӀахьедар дина Оьрсийчуьрчу коьртачу шамано. Чиллан беттан 21-чу дийнахь Иркутскан гергахь шаманийн тобано е а йийна, пхи эмкал ягийнера Оьрсийчоь а, цуьнан дуккха а къаьмнех лаьтташ долу халкъ чӀагӀдо шаьш аьлла. Цунах лаьцна видео яржийнера цара интернетехь. Эмкалш ягорна шаьш емал дарна жоп луш, цу нахана хьалхаваьлла волчу Цыбиков Артура дӀахьедар дира, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хӀора шарахь пхи-пхиъ эмкал ягайо, цуьнга иза хӀунда дина олуш цхьа а вац аьлла. Ткъа хӀинца эмкалш ягор емал дина Оьрсийчоьнан коьртачу шамано Кара-Оол Допчун-Оол. Цо дӀахьедар дина, шена хууш дацара и ритуале Цыбиков хьалхаваьлла шаманаш дагахь хиларх лаьцна аьлла. Мах беш банкан картанаш ца лелош, карахь долу ахча леладо Нохчийчуьрчу бахархоша. Цу гайтамехь хьалхара меттиг дӀалоцуш ю иза Оьрсийчохь. Цунах лаьцна хаам бина РИА Новости агенталло. Цо ялийна бахархоша мах беш коьртачу декъана картанаш лело Оьрсийчуьра регионаш. Царна юкъахь тӀаьххьара меттиг дӀалоцуш ю Нохчийн Республика. Говзанчаша дийцарехь, банкийн картанаш лелор дукха лахара ду Къилбаседа Кавказехь. Иза доьзна ду Оьрсийчуьра банкашна лууш ца хиларца цигахь шайн дакъош схьаделла, малхбузен санкцех кхоьруш.